You no go kill me. You no go kill me. Iye. Eh? Ah, ekene uwẹ na wa ta wẹ. Ah, eva, na there. Na there just kill me finish. Straight to the womb. Na there just kill me. Where? Hello, boy. Wow. Vbene I gha tama ẹbọ, block ni wa, ọ la la wa. Okay, okay. All right. Ma lo evba. Ọ la la wa. How you dey now? Bóyá fian mwẹ wẹ ni. Ah, ah. Vbe owa ne ọ ma bọ fo, wa do akhama ẹmwẹ wẹ ne ọ la block ni la wa. Egbe, emwi rhọkpa sunu a? Ugbẹn ghi ma emwi wa ta. De emwi ma ta? Emwi ya fẹfẹ ne uwa ta, vbene u ya tama ẹvbo ni rre wẹ, I he hia. I ma te egbe vberriọ ni wẹ ne a la block iwinna mu nẹ. Lare, vbe imẹ deba, ẹtu gbalẹ ta la wẹ. Ọ ma gbalẹ emwi rhọkpa. Ta ku nọ, emwi baba la wẹ egbe. Ai, uwẹ a jọ nọ, uwẹ a jọ nọ. Vbe a jọ, ẹni ka jọ. Ẹni ka jọ. Ao! Wẹ, vbene uwẹ vbe erha unu wa ye ikhuo ya mu ikpe ima, wa miẹn ne uwa gualọ. Ọna ne uwẹ na wa khian cheerful giver lele ya na, wa gha ẹre. Cheerful giver, wa gha ẹre. Ah! Mẹ wa die cheerful giver. Aye, cheerful giver. I will take it. Ọmọ náà tó kọ́ ẹ̀rọ pẹ̀lú wẹ̀, ọwa náà máa bọ́ fọ, ẹ cheerful giver nọ. Urẹ ma na ma ti mẹ cheerful giver. Ya ta mẹ ra mẹ. Ya ta mẹ ra mẹ. Ra mẹ ma miẹn mi wẹ, ya miẹn mi wẹ. Gbé ajá ló gbogbo. Wọ́n ní gbé ajá bá ìtì o. Wà á gbé bí o. Gbé ajá ló gbogbo. Gbé bí o bẹ wẹ̀ ní òkú náà máa nà jí. Asa mẹ ra mẹ rẹ wa kọ e. Wa gu ẹvbo wẹ vbe owa ne ọ ma ẹbọ fo, u ye fian obọ. Lare, ghẹ ye khẹ. Ah, come. No talk to me like that o. A gua wẹ a, ne kue mu ta gua wẹ. U gha wa. No, no talk to me anyhow. Tell your family ye, egbe ye cheerful giver nọ. Ọ dọ wẹ nu dọ fo. Abu na family. Abu na family. Oh. Ọ ma mudia. Ọ ma mudia ni. Na su gbe su wọn mẹ ju ọhun. Ẹmwẹ wẹ ma nọ. Ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ ye egbe ẹre khian cheerful giver lele ore ya fẹ ne lele kene, na na ba yọ ẹre. Ẹ i blame. Owa na nẹ, ẹ nọ yan ma ghi bọ ẹfo nian. Ẹ, uwa do duẹduẹ la ẹzẹ nẹ. Ọbọ la wẹ gbe. Wa khẹ o. Ejọ. Ẹ dia wẹ so ejọ wọ la, mi ma miẹn ẹsin. Agbọn. Bọkhi. What's the name? What's the name? Bọkhi. What the hell, Agbọn? Ọtuẹn nọ. Ọ ta te mẹ cheerful giver. De ne cheerful giver? De ne cheerful giver? Wa te cheerful giver. Wẹ ye wẹ mẹ ya gha. Ọ wẹ imu na ma kasa ne daddy kpia ni a dẹ. Ọni rre ma wẹ gbe agiẹ tu wẹ na nia. Gbe agiẹ tu wẹ, o ti rre. Ẹ ka ta ọtuẹn ni. Ọmọ mi wa mẹ. Ẹ ba sẹ ba ina ka mẹ na wẹ iran a ta mẹ ra mẹ wa. Ọmọ ni a ta mẹ, wẹ ra mi mi rhọkpa wẹ iran, wẹ ra mi wẹ tu ẹziga. Idiot. Ọmọ mi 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 u. Ọmọ mi wa wẹ. Ẹ ka ta ọtuẹn ni hu dia nọ. Ọ ti mu egbe agia. Ọ wẹ mọ kasa mu ni ya gha. Ọ wu wọ koko vberriọ. Ọ wẹ ra dan wẹ okhian, ọ wu wa rẹ wẹ kere fi otọ. Balọ, okhian wa sa lọ. Baba, ọ wa jẹ mwẹ wẹ wa khian nu, wa dia gege lele gbe rhunmwuda vbene ya rhovbiẹ wẹ ma, ọ wu wọ koko vberriọ. Ọ wu mẹ ne egbe ye. Mẹ ne egbe. Afẹ mẹ ti wa gbe ya gẹ ne mẹ ba e. Mẹ ka ta. So na ru mi, okay, ẹ wẹ, ẹ ya ha ma wi wa. Ya gbe bo ade, bo ade. Mẹ wa jọ bọ dẹ. Jọ bọ dẹ. Baba ka bọ gbẹ. Ẹ wo ni ya. Ziegbe, ziegbe, wẹ ru wẹ nian. Wẹ ziegbe. Ẹ o lare, a wẹ na gbọdẹ na tẹ mata. Uwẹ gele ya yu egha eva. I ma yu egha, te ima vbe Osadiọn gha, I na gha mẹ wẹ, iyowẹ ima nọ rre odọ ni, nọ la block nọ rre evba ni yu owa. Ẹ i gha mẹ a do ta, ọghe mẹ wa mu ẹ nẹ. Uwa rran ẹ. Ọkpa ni mẹ i vbe fianfian ma yi na nia. Ne erha uwẹ ya gbe ọmwa wa vbene ọ ya kpa na. Wẹ nọ gbe wa, wẹ nọ gbe wa, emwi ne ọ ta ladian unu nọ. Ovbi ẹ ma sẹ mẹ, ovbi ẹ ma sẹ mẹ, ne irẹn na ta egbe vberriọ ni, irẹn ne ovbi ẹ do, ekene na miẹn ovbi ẹ. Ah! Cheerful giver. Ọma, ọma, wẹ ve. Afianma erha uwẹ ni ọ vbe fi mẹ na. Nene Osa ọdiọn ni mẹ a gie na tie ẹre. Mi nọ ẹ. Tie nọ ẹ, nọ sunu. Eh, cheerful giver. Wait, ọtẹn mwẹ. Quiet! Serious! Usu wa gbọn. Do you know I cheerful giver? What can we? Ana mẹ wa te cheerful giver. What's your conscience? Ha? Emọ ne uwẹ biẹ, wẹ gba ọghe fo ni. Ana mẹ wẹ wa do wa vbe yi. Ya de wẹ mọ na de te wẹ cheerful giver. Ni ya wẹ ke. Wa te nu. E wẹ ya lo a. Rejoy. Ẹ rẹ ti wẹ yin ya. The mad. Ikpan gboya. Iyọ wa gboya. Wa lo wẹ. Wọ tọ nana. Wa tai. Ohu ẹghẹ Joy. Ọ nọ wa sit down gie egbe ima vbene egbe ima na. Don't say that. Ọ na deba ẹre. Don't, ẹ degbe ta. Ọ wẹ ma bun a. Mọ bia gbe ya. Mẹ gha miẹn ovbi uwẹ vbe eke ne ọ ma khẹke, mẹ te khama. Ovbi uwẹ, ovbi mẹ nọ. Ẹ degbe ta. Ovbi uwẹ, ovbi mẹ nọ. Awa wa. Ọ wọ ku yo, ọ mẹ, ọ mẹ. Ọ wẹ a debọ ria. What's your conscience? Ọ kan wẹ ya. Ọ wẹ cheerful giver. Wa degbe ti wẹ cheerful giver. Ni a wẹ. In fact, uwẹ mẹ ya. Wẹ ma wẹ. Ovbi uwẹ gele cheerful giver. Awa, ikpan gboya, ẹ degbe ti cheerful giver. Ọ wa de wa cheerful giver. What's your conscience? Wa ro vbe ne ro miẹn. Wẹ wẹ wa. Ba mẹ ẹtin ne ọ ma ma, avbe emwi ne ima ma ne ọ wẹ rhie egbe yi, ikhuẹ ni gbe ya vbe owa na ma bọ fo. God, wẹ zua. Ikpan gboya. Avbe emwi kpa wẹ, wẹ wẹ wa. Rejoy. Mẹ vba miẹn wẹ emwi ne ọ khẹke ruẹ ne u ma rẹn. Wa ya ru. Dia khẹ mwẹ. Wa ru. Wa si wa gbọ, gba gbuẹ. Zua. Ẹ tu ẹ mudia. Ni ya ẹguọnọ na kpa egbe nuẹ na khọe. Wẹ te ni rri. Nene ọmọ ne uwẹ a gu guan, ma ne egbe ma miẹn gu guan. Wa khuo la lela. Ogue, ọ khian cheerful giver, ẹ ni ọ complicate video ọkpa ni na rhan mwẹ re. Ne a ya ku ẹgui. Ọma. Talẹ mwẹ rrọọ. Ye, ẹ ya sunu. Ija, ma na do a vẹ. Ma i gha vẹ, na do tama ẹn wẹ, a o ghe igho ne ọ khin ghe ne khin vbọ. Ọ na do tama mwẹ wẹ, a o ghi rẹn kue vberriọ. Ima wa vẹ block, ọ na wa khian rre. Ẹmwẹ fo nẹ vbe unu ẹn. Ẹ ni kherhe. Ọma, ma vbe Osanobua ghe erriọ ọ sunu. Rhunmwuda, a wa vbe wa khian na, ọ wa bu ọtiọnrẹn khian. Osanobua rẹn ne ọ sunu vbe odọ. Vbene ọ rhirhi khọn wẹ wẹ, rhunmwuda ẹmwẹ oghe ni mẹ like ẹre. Ọ wa ma vberriọ. Na do ta wẹ iguan ye family matter, ọ ja mwẹ si ẹvba. Ekpakpa ni a va yọ udu. Eh? Oh, I trust you. U ma rara mwẹ na. I get you. A na do ta wẹ, they no kind of family matter. Eh. I understand. Je wa wọn nẹ o, wa wọn nẹ. E job yẹ ko gbe vbe ẹvbo na. Ke job na ne ọ ma rhirhi a gbalọ vbe ẹvbo na, ẹ i ru. A tie mwẹ jọ. Ẹ to wa ma rẹn mwẹ. Ẹhẹn, okhuo ne ọ dun mwẹ emwa vbe iyeke owa o, ọ tie mwẹ. Ne ọ kpolo o, ọ tie mwẹ. E job vbe hia, I ru ehia jọ. Ne ọ khuẹ o, ọ tie mwẹ. I ru ehia. Na ko vbe a rhie igho kherhe kherhe mẹ. Na na vbe khuẹ ne u vbe wẹ a? I ru ehia kugbe je. Ọ perfect wọ ni je. Ẹ na. Perfect. Ẹ te bi, ẹ te bi ya khuẹ ni a. Ah, o, ẹ job gbe. Ẹ nọ, job nọ, gualọ igho nia. Ẹ job sokpan okpia ni rrọọ, mẹ wẹ ni, rhunmwuda okpia khin. Ẹ wọ nia. Okpia sẹtin vbe a khuẹ okpia. Awa, ẹ gba, ẹ gba. La wa wọn nẹ. Ya do so wa je. Kojọ. Kojọ. Wa wọn nẹ. Later, later, maybe. Okay. Ọma Sadio. Eh? Later o. Eh. Okay. Ọma o. Wẹ mẹ a ta emwi ne ọ miẹn vbe obọ ẹre, vbe imẹ gha ta vbe ẹdẹ te uwẹ gha ghọ ta. Ọ zẹ ba mwẹ, ọ zẹ ba mwẹ, vbe imẹ ta, u na ya nọ ta wẹ, emwi mẹ na miẹn Osaodiọn, vbe ọ ka mwẹ kan Osaodiọn. Mẹ wa kun Osanobua nia, ẹmwata ne ọ rrọọ nia, ọ ladian. Osanobua, erha ya kpọ ọtiọnrẹn wa, vbene ọ rhirhi khọn wẹ wẹ, rhunmwuda unu ọmọ, ọ rhie rrọọ gie. Gbe kpise kpọlọ dọ, ọ vbe kua gbe. Wọn rhie rrọọ gie. Iya, iye erha mwẹ i wa kpẹ ọkpọ yọ. Te ọ ya gbe ọtiẹn wa ne mẹ. Gbe wa, eh? Ikere ti vbe te agbọn. Azuwa, ma gbe wa gbọn. Azuwa. Nene. Baba, baba. Ya de yo, ọ wa gbọ. I trust you. Baba dai. Trust you. Igbo wẹ. Obọ dai. Ekpe gba wa tu mu ẹ. Oye, oye, vbene ma ti vbe ẹvbo khin mi. I trust. Mẹ nọ ni. I trust my father. Ọmọ ma nẹ. Obọ vbe da, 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 ma he buto gbẹ. Iyo vbe de ya gbolo a. Wẹ. Ya, ya, ya gbolo a, ya gba bọbọ ne gbọ ya, ya, ya gẹti. Wẹ. Ẹ wẹ o, o, ẹ wu. Ni ya wa ta, ọ bẹ wẹ, do he ya le. My father is a fighter. Ọni ọ wa ma. Ọni ọ wa ma. Nẹmẹ. Ọna ne uwa ru na. Ẹmwẹ de la wa ya le da de. Ah! So wọ ye ti mẹ ye mẹ. So wọ nera. Baba. Enjoy. Oh, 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 Hey. Vbene uwẹ gele ta na, uwẹ gele wẹ use wa. So, anyway, obọ mwẹ da o. Obọ ya so kpa mi, ya kpa mi hu. I know you o. Ma gba egbe ma. No go talk wetin you no still do for there o. Gbe. Ah, you sure? Ki mẹ ki ya khan ti gbogbo. Mẹ gbe obọ mwẹ da nia. Ọ ma do wẹ, eri wẹ, no problem. Obọ mwẹ, ọ ma wo ya. Akonga the fighter. Give your hand. My father, the father. Oga, give am, give am, give am. You too much. Uppercut. Go back one. Oh my God, this man. Yes. Ọ mudia ban. Ebe do na tie do ẹ. Ọ wẹ ne ya ma ya yi, te gbe fi ala se. Koyo. Ẹ sẹ ere jọ nọ mama ni e. Ere jọ ẹ. Ba mi gu obi ẹ, ba mi gu obi ẹ gu. Wẹ uni ma to si, uni wọn kẹkẹrẹ ru ogodo gbọn yin. Ne ọ gha mu ovbi ẹre, ne ovbi ẹre kie rre. Ẹ na tie ovbi ẹre na gha ma, a ru yin wa to si na ghẹ ghi yin. Ọ na ya khama erha vbe owa ghe Joy. Erha na rhuan ghẹ kuọ na bu mẹ a dee. Ẹ na wẹ ne iyọvbi odọ na salọ huan. Erha mwẹ ne ọ fun ni gbe. I wa wa sọ gba gu wẹ ne wa rre ovbi odọ na mẹ wẹ te uwẹ rre okhuo. Yes. Egbe ne ọ mu nọ. Vbene imẹ ye vbe rre emwa na na nian, vbene I rre emwa. Ẹne ọ ma gi mẹ mu ovbi odọ na ye otọ. I gha ro ẹre, ekhọe mwẹ na vbe gbe o, kan ibu ẹre owa. I ma salọ huẹn ni, ne unu ẹhuẹn ne rere ye ni. Ne ọ mẹ kẹ na vbe na gu ovbi ọmwa guan. Ba ni sẹ ne la wa. Ah, wa ni la wa. Ọ to wa ya mu ovbi odọ na. Wẹ la wa, wẹ ya gba mẹ sa wọn. Vbene unu wo vẹ na de na, kugbo de na nia. Ẹmwẹ na kan wẹ, wẹ la wa. Ọtuẹn nọ, u ma na tie unu guẹ guan, wa wo ne uwẹ gu ovbi irẹn guan, u kpa siẹ, u si ẹre, u si ẹre sẹ ovbi ẹre. I ke si ẹre sẹ ovbi ẹre, ekhue ne iran vbe ovbi ẹre ne iran ya mu mẹ gbe ima vbe ẹvbo na, ẹ sunu. Ọmọ baba, ẹwẹ, ẹ sunu. Ẹwẹ, ya, ya. Wẹ la wa ne u rhie evbare. La wa ne u rhie evbare. Ke iran ke ovbi ẹre vbe ọtẹn mwẹ ni, iran miẹn guan. Ọ yo mu mwẹ ya gu mwẹ sẹ na ni, a wẹ I na vbe rre ikin ọkpa yọ re. Emwa ya gbe ọba gbọgbọn efun ne uwa rhie okhian piẹn, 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 piẹn. U mẹ kekọ de iran vbe rre. Dede ne iran wa rre, iran vbe do rhie igho ne ima vbe ra, ọ iran vbe de emwi vbe mu rre wẹ i, baba, o, ya ni zẹ ọse na khin. Ha? Iye, ọni wẹ ta. Eh? Ọ ghe emwi na dẹrẹ a, ọ wẹ ta. Ẹ ne u kha wẹ ẹdẹdẹ ne okpia khian do mu igho yọ ọmwa unu. Ẹhẹn, okpia ghi rre nene nian, ọ do rẹn owa, ọ vbe wẹ, ọ vbe mu igho yọ ọmwa unu nian. Ọ ma wẹ gbe. Iran rre very soon. Uwẹ vbene imẹ ye mẹ do a sell kakabọ. Mẹ ma wẹ ne imẹ do lele poor boy, ne khian miẹn igho a rhie mẹ, ne zẹ emwi obọ ẹe, ne te de emwi rre vbe ọ dee. You understand? Ọ sẹ ne ẹko gualọ, all those ones ne imẹ gu guan ni, ẹ ya wa fe vberriọ ni. You understand? So imẹ ko ye sister gualọ ne ọ fe vbọ, ne a dobọ mu. Ẹ wa dobọ mu, ẹ wẹ ne ọ die owa. Agbẹvbe ni gbe. Very soon. Wa miẹn iran. Vbe imẹ wa khọn zẹ. Gele. Ayanmọ ne ọ ma gbe pint. Ẹghẹ mẹ na ruvbi. Ẹ o. Erha na vbe okpia ne vbe mwẹ igho wẹ, mẹ vbe dọn mwẹ. Iran ni kẹ, iran vẹ lele mẹ vbene okhian vẹ lọ. Ah! I wa ta na wẹ ikebo ẹni vbene ọ ya mu ru. Ah? Wa do zagbe ẹghẹ ọmọ kherhe. Iyo, imẹ ban nọ ẹn. Ẹwẹ, ẹwẹ na mianmian. Obọ wẹ na wa rrie. Kakabọ o. Ayanmọ ne ọ ma gbe pint. Like mother, like daughter. Yeah, worry. They will soon come. They will come. Afianma fian mwẹ nẹ. They will come. Ẹhẹn, mudia, ọ ya nọ ọta kpa o. Vbe a na miẹn wẹ, ma wẹ, ma khian wẹ, this thing here. Uwu a wa, ọ wẹ like. Ẹ ti wa mu obọ like uwu a vberriọ ni. I ma ọdọ ma vbe do rre, ma vbe do dẹghe, ma vbe do a tie mwẹ cheerful giver. Ọ sẹ emwa na like owa ni. Oh. That is my baby. My baby is smart. Hi, baby, wẹ. Wẹ sẹ nọ bi mẹ a. Nọ te mẹ, that's my baby, that's my. Ẹni tama. Emwi ne ọ ya mwẹ need wẹ wẹ, emwi ne u mu ọkhua. Levba sẹ evba, u fi emwi ne ọ balọ. You understand? Ẹghẹ ne u rhirhi ya khọnmwẹ, I tie wẹ. Wa i ru mwẹ nẹ, I rhie igho nuẹn. Erriọ wa mu ẹre ima hẹ wẹ sẹ. Just like that. Just like that. Awẹ vbe mwẹ rọ. Eh? Yes. Ghẹ, I kpatẹ kevbe do yi ma ru emwa na ghẹ, ọnọna na, ya de ka. Uki, wẹ sẹ. Thank you. Ama. This girl good o. She good o. Tota, tota. Baba. Koyo. Yo. Ẹ i khama wẹ. Mistake wa ya. A ghe emwi yu, a ghe emwi yu. Mistake gha nọ, a fi ni. Ma mistake ẹ. Na ri ọfẹ na jọ. Huh? Ọ na gu wẹ na gele. But the truth is, we Oya ma. Huh? Ọkpa vbe ugbo, ọkpa vbe oko. Emianmwẹ rre, emianmwẹ ma ghi fo. Huh? Ẹ de, ẹ mu ugbo na, I gha miẹn ọna ban nian. Ba ma complain, ọ wọ ka vbe koko mẹ, mẹ ke do sẹtin a mu wẹ khian na. Imẹ vbe rre emwa na vbe bu ma vbe sasa wẹ sẹ. Iye a winna emwi na, ma miẹn ọfọ. U rri evbare nọ. Mẹ rri evbare, I te ne emwi ye, I ho mwẹ ya ru gbo, gbo, gbo si. I nọ wẹ ọ te sẹ ẹghẹ ne I ya rre. Hàn? Ma ọfọ. Mẹ ne ọ khẹke ne ọ gba ru wẹ nian, ọ na wa do khin wẹ ọkpa. Wẹ ọkpa vbe ẹyẹn, wẹ ọkpa vbe mwẹ. Baba, ẹ talọ gbe, ọ ka vbe a gba. Ẹ talọ vbe ne na. Ma ni sẹ, wẹ ya wẹ ya. Eko. Kọ. Kọ. Eko yi, eko yi. Ọmọ rẹ ya gba rẹ. Ẹ jọ wẹ jọ. Lórí àwọn ọkùnrin náà ni, ẹ kò mọ náà wọ bá. Vbe ye na? Yes, sir. Kọ. Uwẹ na. Ẹ fo. Iji, u ya pian ya. Ẹ ma pian. Vbe ye na? Yes, sir. Ẹhẹn, u je gu mwẹ sẹ ọghe Osato. Ego ni ya. Iseva, vbene u gie. Iseva, Osato, ẹfọmọ gie mwẹ rrọọ wẹ ne u rhie igho mẹ. Igho ne a khin igho. Igho ne a khin igho, wẹ ugbo ni mu nuẹn ne ugbẹn. U ma gbẹn fo, wa do a gualọ wẹ na wẹ ya. A wẹ nene ugbo wẹ na fi wẹ. Wẹ tu gie mwẹ rre wẹ nene ugbo mẹ ya dọlegbe yi. Ovbi ma la ẹre kene ye rre, te iran tua gbe rre yan. Ẹmwata. Ẹhẹn. Osato. Erriọ khae. Ọnii ne ọ ma rre, ọ ma rre ne igho nuẹn. Ọ rre mẹ na ta le. Osato na wẹ nian na. Mẹ ma kha miẹn ghi mẹ winna nene iwinna fo. Owẹ mwẹ a rhie ne I ya wẹ fo. I ma understand you. Kọ. Yo, awọ mwẹ. Ma la ẹbu ghẹ, mẹ vbe ya rrie oya nẹ. Mẹ a koko mwẹ bu ẹre. Ya ye te gbe tobọ mwẹ bu ẹre. Yo, wẹ sẹ. Wẹ ye dugbo wẹ na. But ọmwa ne wa gbe mwẹ nia, vbene wa ye na ya ka ya rrie ẹre. Uwẹ wẹ vbe wẹ ya. Ya gua. Ọ ma na. Ya gua. Amẹ gbe. Eta. Ọ. Aya. Eno he ya re. Baba, ọ rre ba na si igbe odọ kọ da yi mo te. Vbene ke ye. Do it for me now. Wezegbe. Ọ better nẹ wẹ iran rre. A gba mu dia khọ ẹre. Dia khọ ẹre. Ọ te vbe kpẹ gbe. Wẹ ne do ye. My baby, my baby girl. My love, how are you? Come, Baba. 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 Baba, wa i gu ighẹ. Iri wa yo, de odu pikin gha ro dẹsin. Baba, ene nọ sẹ ni wi khian rere. Wa, ọ ma gbe rre. Yellow, yellows. Yes, sir. Baba, okpia ni khian mwẹ na khian. Dọmọ. I wa rhie a die wa nọ do imera mwẹ vbe ye. Ma uta. O, ẹko ya tota, ọ wẹ khian travel, ina wẹ nọ te wa zigẹ do. Wa, wa, khian rre na ya. Iya. Ẹ ta yo nẹ, no da. Baba, ẹ worry. Wẹ lẹ gbe okhuo, ọ khian vbe odẹ, ọ rrie evbare. Iya, de ọ khian ya rrie ehe, ẹ vbe gia le evbare kherhe, evbare ni le na fian nẹ nọ re. Ọ wẹ ghẹ ọjọ vbe ya de. Ya rre ẹtọ vbe, a wẹ do tuwa. Even ni wa sẹ gẹ do mi wa, ya de kene rrie. Dọmọ sa. Dọmọ baba. Baba miẹn. Uwẹ. Baba miẹn, wẹ ya de gbe. Ẹhẹn, ọ ya ma ba wẹ wẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ miẹn abo. Ọ ma baba, ọ ma pe wo, ọ ma pe wo ke. Ẹ o, iwo rhie ne da inu ẹ. Ọma, ọma. Kọ rere rẹ o. Ebo ya di fọ bọ wẹ. Kọ. Ẹ ya si egbo, a wa mu kpa sef. Oko mo ti mo ya ete. Unu rhe ni da inu ẹ. Iya. Ato wẹ na gbọ mo bi mẹ na, ego na di fọ bi mẹ, se ai. Nẹ mẹ. Baba, wa vbe a ẹko, wa, sira nu yẹn, wa disgrace. Wẹ? Yes, no disgrace. Ọ disgrace. Na already 500, 600, ọ disgrace. Iya, igho na rre ni mẹ a. Ọ de ka mẹ ọmọ igho rre. Kakabọ ne okhuo. Nẹ mẹ igho rre. Wẹ de kue ya tua sua wẹ a. Iya, ọ nẹ mẹ wẹ ya je. Nẹ mẹ rhie gu mẹ da. Ọmọ mu yo, igho. Ọ rhie mẹ vbua. Wẹ wẹ. Ne wa mu moto ne lẹlẹlẹ rre ba. Da, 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 da. Ya de ha mu yo. A mi yo mọ. A mi yo mọ. Ọ dash for me. Ọmọ isi wa yi mọ. Yọ, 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 ma. Dede, mu vbe de, dede, vbe de. Baba. Ọmọ ne ọ tota evbare na. Isẹ, ekene evbare ye evba. U ma rhie evbare ne u rhie ukhunmwu. Baba, wa mwẹ dẹdẹ gbe mwẹ. Wa mwẹ gbe uẹ. Ah, wẹ ma ghe ọ khẹke ne u rhie evbare ne u rhie ukhunmwu na. Hah? Iya, wa mwẹ gbe mwẹ. Ọna ne u ma tie wa mwẹ gbe uẹ na, wa mwẹ gbe uẹ na, vbọ sunu na? Ya ye emwi ya ma. Baba. Eh? Uwẹ, gie na Osato. Uwẹ ugbo ọghẹ na ya wẹ, na ya wẹ na, na mi de ko. Ọna ugbo Osato. Ugbo Osato. Rhunmwuda na wẹ mẹ ma ghi winna ẹfo, Osato ma nọ rhie igho ne imẹ. Oke na wẹ oke, igho ne imẹ ka vbe winna, ne ka vbe winna, ne ọ ka rhie mẹ ne igho mwẹ a fo ya wẹ fo. Ọ ma rhie mẹ. Ẹfọmọ, ma ne ma na gun, ike ne ọ khian ma. Eh? Ẹ ma mu ọmwa re. Ọmwa na, emwi ne I khian tama ruẹ na khian gbe. Gie kọ ikọ Osanobua. Ẹ o, ẹ o, baba, vbene uwẹ na ye na na, injury ne uwẹ miẹn na nia. Ọmwa ne ọ gele mwẹ agiẹgiẹ ọmwa, ọ khẹke ne ọ rẹn wẹ, owẹ na khia ruẹ, igho ru zẹ. Ẹhẹn. I ya treat owẹ. Gie kọ ikọ Osanobua. Baba, ọ ghe gie kọ Osanobua ne ẹ ma wẹ ọgbadọ ni. I khian bu ẹse owa ne I ya, I vbe nọ ẹn nene. Ọma. I ya rre baba na. Ọma, deghẹ u na si evba. U na nọ ma miẹn rhie nuẹn. Ẹmwẹ ke gha ẹzọ o, a die owa. A die owa. Ikpẹdẹ ikpẹdẹ ọ viẹn si, a die owa si a re. Ọ ma baba. Wọn? Ni zẹgẹ, ni zẹgẹ jure. Wẹ wo wẹ nọ na, tu ya tu atọ nọ nia. U ma ka wa rhie evbare mu ẹko nẹ, ne u rhie ukhunmwu. Ọ vbe ya ẹko vbe relieve mwẹ nẹ, ọ ma ka bọ mwẹ, wẹ ne na wa rhie injection powder vbe ya ye vbe ẹdẹrẹ. Ọ ma. Ọ ma ya rre baba, ya rre baba. Anytime o. Gẹlẹ lẹ gbe ugho. Gẹlẹ lẹ wẹ mwẹ. Ẹ o, I lele wẹ. Ọ ma. Sato. Sato. Ani khin? Sato. Sato. I te wẹ ne igho ne I ya winna nọ, I te do rhie. Igho ne u ya winna mẹ? Wa gu winna. Ne I ya gbẹn, ne I ya gbẹn. Ne u ya gbẹn vbe ugbo. Mẹ ma bẹghe iwinna ne uwẹ winna vbe evba o. Sato. Ọ na khu iwinna. As in, ugbo wẹ ne I na ya winna vbe ẹdẹrriọ ke na miẹn injury na. Igho ne I ya winna, igho do rhie mẹ. Ne I do rhie nuẹn. Iwinna ni khin ne uwẹ winna ni. Uwẹ gbe iwan bi tu wẹ rre kule ga evba ni, ma understand. Sato, wẹ wẹ vbe I gha gbẹn, I na miẹn injury. Ọ sẹ ma ne I ghi ya gbẹn fo. Owẹ vbe na rhie ne eba na, ya ya gbẹn fo. Ne u rhie igho mẹ ne I miẹn eke na ya treat owẹ na, ya dukhunmwu, ya vbe rhie igho ne chemist ma. Ugbo mẹ wẹ ya ro ne u khian ya gba ọghe egbe ua. Ugbo, u ma gbe uhunmwu fo, wa khẹ mwẹ wẹ ne I do gha sa nuẹn. Wa de ke na ya do egbe ẹki ni. Ya ghi wu ye vuọn evba ni. Okay, u na ye winna ugbo, u na ye fian owẹ, vbe ọ ye kan mwẹ, vbe ọ ye ọghe Osato wẹ. Sato, mudia nẹ, mudia nẹ, I ma tama ruẹ wẹ I khian ya wẹ fo. I wẹ owẹ mwẹ gha rhie nẹ, ya ya gbẹn fo. Ọ ma, do na vbe kha vberriọ wẹ u ma ho ne u rhie ya mẹ. Efian eva, ne u rhie obọ ọkpa mẹ vbọ, sẹ I vbe winna nẹ vbọ, u rhie obọ ọkpa mẹ. Mẹ mwẹ igho na fian ye eva. I mwẹ igho na fian ye eva, rhunmwuda mẹ winna fo. U na rhie ne owẹ ne ọ na, owẹ wẹ na na khian, ọ na na khian owẹ. Ọ nọ geva ni, ọ gu iran winna. Ẹ, owẹ vbe eva ma giagia. I na rhie igho nuẹn. Sato, la ẹ te ima wẹ gui. Gualọ igho kherhe rhie mẹ. Ma eva gui. I mwẹ igho ne I khian rhie nuẹn. I wẹ mwẹ uko ni ba u rre. I mu rre na ya gu ọmwa talọ. Wa gbe nene ugbo fo nẹ, u bu mwẹ de rhie igho nuẹn. Da si mwẹ igho ni, rhie igho ni, emọ sẹ ne u je ye uwẹ egbe. Baba ni rre o. Sato. Vbe wa yan na ni, e telephone mwẹ guẹ. De kemwikemwi rrọọ ne ọ wa soso yua o, e telephone mwẹ guẹ, u tie mwẹ. Wẹ emwi ne I kha re. Wẹ emwi ne I kha. You understand? You understand? Ẹ mu ẹgbo tọ o. Osẹ ni nọ nia. Bẹghe sa. Ẹ ju ayo amẹ gbe o. Awa. In fact, ẹko a i vuọn nẹ wẹ fo ẹke wẹ kha wẹ a rrie. Baba, erriọ wa, erriọ khin ne ọ wa ye. A wo tọ gbuẹ ne bi o, make sure ẹko vuọn. Ma, ma wa tọ. Wẹ se, baba. Mami, igho rhie mẹ de rọ ni, iko na miẹn fan. Ọ fu egbe tọ. Isẹ, baba. Ya, wẹ si wa khin. Mami. Uwẹ, ọna ya kha vbe. Ori emwi kherhe ne madam. Ẹhẹn. Wẹ se o. Mama, baba. Wẹ se. Wẹ rere o. Họn nian. U vbe họn nian. Ẹhẹn. Ọma, wẹ rere o. Wa rhie ọmẹmẹ, rhie ọmẹmẹ. Ẹhẹn, ọma. Ẹ o, ya rre o. Ọmẹmẹ. Ine, ah. Rhie ọmẹmẹ. Vbọ sẹ egbe vberriọ rre? Lẹghẹ 500. Vbe 500? Nene rhie igho mẹ. Rhie igho mẹ kẹkẹ, wẹ ne uwẹ miẹn nẹ ne igho nọ khin wẹ kẹ. Rhie do mu igho ye uhunmwu, sẹ igho na, ọ ma sẹ na mo, ọ na hia wẹ ya rhie mẹ ye owa. Ne imẹ biẹlẹ ya. I rrie o. Rhie mẹ. Rhie mẹ. Nene rhie mẹ. Rhie mẹ o. Brother rre, brother rre. Wẹ ya brother. Kọye. Kọye. Wẹ ya brother. Okhian vbe mwẹ. Okhian. Kọyọ. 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 Ana. Iye, mo hu ni hia marry na. Ọ ma wẹ. U miẹn ọmọ sẹ o. Ọ wa ye vbe na miẹn wẹ, ivie eva wa wa khin. Abi. Iso na ẹ nọ jọ gbẹri lotọ. Iye ọni sẹ, ẹ tọ kpa vbe na. Ọ do gu ma dia kherhe. Ẹhẹn, wa ma vbe rriọ. Brother. Kọyọ. Ọmọsẹ, ẹvbo ebo ya ke biẹ rre. Ovbi Ẹdo nọ. Okay, te bo, te bo. Ovbi Ẹdo wa mose ni. Mi ye mẹ mose. U mose? Ẹyi, wa te ya, hari, hari, ho ne mose ya. Ọgọghi, iye wo ti ri owo ya. Iye gala wa. Eh, brother. Iye wo, okhuo nọ fọfọ iran rere biẹ. Viva ya wa biẹ. Ye wa rere mu ẹdẹ. Gala wa. Ye wa mu si. Erha mwẹ, vbe ituan wa la ne Dọbadosa gbe sin? Vbe ituan rrie? Iye, ọbavọ. Kọ, u gie ituan wan. Ẹ o, ma gie ke rhọkpa, ẹ yẹn rre uwa. I ma miẹn ẹsin. Ọ ye mẹ te ladian nẹ, na wẹ 3 o'clock is 7 ya i break. Ne ima ya koko la owa na na erhunmwu, ne I ke na break fasting. Mẹ ghẹ rre uwa. Ọma, a dẹ ẹgbẹ nọ. Wẹ ghẹ, ẹgbẹ ne a kugbe, ẹgbẹ na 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 erhunmwu, a kugbe ne obọ ye. Ẹmwata ọta ni vbe okhan mwẹ, okhuo vbe mwẹ rrie, I gha lele wẹ ne I ya na erhunmwu da, erhunmwu ọ pia, ne a ya gbọn odẹ. Iran wo okhan mwẹ ne ima na erhunmwu, a wa na erhunmwu. Joy, wa vbe kpolo. Ituan wo. Ọyọ ọ ya rrie vbe owa. Ituan! Ituan! Ọga. Kọye Lamugu, Sister Lamugu. Ne ọ guọ vbene ọ vbiẹ vbe uwu ẹzẹ. Ah, I vbe nẹghẹ sẹ ne ọ wẹ wa ye vbiẹ. Ya khama ekene na ya yọ rre na ye. Ah. Ọvbokhan tuẹn, rẹn ọkpa i kpolo, rẹn ọkpa i wọ na, ọ ya miẹn owẹ ne usun kpolo. Iye, wẹ fo ne kherhe wa ke. I vbe kpolo eko wa nẹ, a wo wa kpolo ya. Iye, wẹ ni si a ye. Vbene a na miẹn wẹ kpolo na, wẹ la uwu owa, ya suẹn evba le. Ọ ma problem ro ye. Ya suẹn evba le, ọ gha kpolo fo nẹ ne ọ miẹn evbare. Okay. Gbogbo. Iwe fasting. 3 o'clock, ẹhẹn, a break. Ah, sister, wẹ wa ya mẹ te wẹ sẹ 12 o'clock. Yeah. Ọmọ ya rhie vbe ẹku wẹ na wẹ ya ẹguọ ọmwa kua. Ye, ye. Ọma, wẹ rhie a ye ya wẹ evba le o. Okay. Ya miẹn ọse mwẹ mu ẹre vbe odọ. Okay. Je. Oje. Ya vbe wọ wẹ ba ẹbọ ọmọ. Ẹ o, uwẹ ba ẹre. Kọje, hẹn sẹ. Ẹni kpọ wẹ lọ ẹko. Okay. Fọbọ. Ọmọ fẹtẹ wa rhie mwẹ. Osanobua, wẹ lo vbe ye owa. Ẹ o, na na. Ọma baba ya rhulẹ sẹ ugbo. Ọ ghe de nọ khin vbọ? Vbọ vbe ugbo yi? Wọn wẹ khama wẹ na wẹ iwinna ẹgẹ na ghe Osato. Ne I ru kẹrẹkẹ na miẹn kuan egbe na. Ọ wẹ irẹn rhie igho mẹ. Na wẹ ne I wa rhulẹ ya, I zẹgiẹ rhie ọre fo, ne I wa ru ẹre fo, ne I miẹn eke na ya miẹn igho mẹ. Ẹfọmọ. Baba. Danmwẹ egbe. Fọmọ. Owẹ ne u fian, ọ ma he rrie, Baba. Ugbo vbe ya rrie ugbo. Ọ ko rrie nẹ na, ọ ko rre kẹ. Osakue ne ọ gbe uwẹ ne u sẹ lu. Ovbi ẹre wu ye otọ ne odẹ. Ẹmwata. Ọ ye zin egbe. Sokpan ọkpa ne uko ne ovbi ẹre te ku ẹmwẹ. Ọ na mu okpia ẹfẹn, ọ na gberra, ọ rrie ugbo. Vbe aro ni tama ruẹ, ne uwẹ na ma na sẹ ọna, ne uwẹ na ye ne te ya ẹghẹ khian rre, ọ ye uwẹ tọn nana. Erha ima de wẹ I gha gha miẹn. Deghẹ Osato na wẹ irẹn rhie igho nuẹn ovbi mwẹ, si igho rae nẹ. Deghẹ ima ma miẹn te nọ rẹn, Osanobua gha nọ rẹn. Baba. Sẹ hia, ne uwẹ na na ye vberriọ na na nian, ọ wẹ na ye si ọre iwe ima ma rhie rae. Ha? Owẹ na kpa sẹ ọna nian, wẹ na wa rrie igbe dia nian. Nene evbare ne ima wu ima ma miẹn, ne rhunmwuda ẹre ye ugbe kpokpa gha na, wẹ na wẹ ka wu do na nian, ma i zin egbe. Baba, ẹmwẹ kherhe gbe a sẹ ugbo, wẹ na wa wẹ parable ne wa le na wa le rre nẹ. I khian kpẹ, gbokhuo, I khian kpẹ. Wẹ, ujo ye ya ma wẹ tu kpẹ. Ovbi mwẹ, Lare, ikpẹdẹ ikpẹdẹ, ọ fi si. Owẹ na, vbe na na miẹn wẹ, owẹ na ma na si tua nẹ, na kọn ẹn ni gue nẹ. Owẹ na, Osanobua ghi ku la ọ, ne uwẹ ghe na. Ọ sẹ na bandage na na. Ẹhẹn. La wo wo vbe. La wo wo. Because Osato ma winna ẹ fo. Ovbi mwẹ, Osato a ye, Osato a ye vbe mwẹ. La o. Ne I na bẹghe wẹ na ni, ọ wẹ mẹ te ya ti gha gere gere, ma vbe miẹn vbe a re, I like ẹ vberriọ. Ọ ma, ọ ma baba. Wẹ te rhie ukhunmwu nẹ nia? Ẹ, I ru nẹ. Te ne, la wo wo vbe mwẹ. Ọ ma baba. Ke wẹ na zẹ ye mọ. Ọ ma baba. Wẹ si. Mọ, Osato a ye. Ẹ, a i sẹ Osa. Họn? Dọ wu ma miẹn vbe iwu yẹn, Osa ghẹ. Họn? Ọ gha sẹ ọna ban nian, ẹ i gbinna igho Osato wẹ yi ye. Ọ ma. Ẹ. Wẹ mu yin. Iye. Okode wa gba mẹ rhirhi. Iye okhian eva nẹ vbe ẹkua. Ẹhẹn. Ghẹ, iran wẹ ne I la izẹ vbe stew. Imẹ vbe na la stew ẹ. Ne I mu fi gbọn yere. I tu tomato. Okay. Ẹ tomato salubara. Iye. Te imẹ khian wẹ ne I la izẹ vbe stew, ẹ te a bu wẹ rre ke do gha dee ne ugbẹn ne ye ebe mẹ. Vbene uwẹ tama mẹ na na, I ke la owa, ọ khian imẹ rere ne wẹ ghe te rere mwẹ gbin. Jenny, ọ ma, vbene u rhirhi ya tae. Hey! Ọ ma, iran zẹ kpẹ. Vbọ sunu? Ha! Gu mwẹ guan, vbọ sunu? Gbe wa wọ mwẹ, iye mwẹ ọtẹn mwẹ baba na. Vbọ sunu vbe owa? Emwi rhọkpa ma te sunu vbe owa. Okpia ne ọ mwẹ erha mwẹ vbo, ẹ ya wa wu. Ah! Okpia ne ọ mwẹ erha ẹvbo. Ọ gha khuọnmwi ra? I ma zẹdẹ rẹn da hypertension ghi igho ni ọ gbe. Erha mwẹ te sie. Erha mwẹ te vbe ru iyobọ ne ba mwẹ igho ne ọ vbe ye bọ rhuẹ ẹre ni. Ah! Ma na kpọn fo, okpia ne iwinna nia rẹn. Ọnise, Ọnise, evo okpia na wia yi wa do fi ala rre na la owa. Wa da mwẹ vbọ rrie, wa da mwẹ. Lare ye ghe tọ da wẹ lare. Igho gbe okpia na mwẹ. Iya, eve vọ viẹ na. Igho gbe ọ vbe wọ, Ọnise. Ọnise o. Iye, vbene uwa ta ẹdẹ sin. Ẹ nọ o, wa miẹn okhuo. Ọ ye vbene Osanobua wa mwamwa khọ vbe nẹ, ọ ma gbe. Evbare na le nua, owa na dọlọ yi nọ. Wẹ ma miẹn iko, a miẹn iko otọ vbe owa. Ẹ ya wa ye wanu wanu. Ẹ ghi ku dẹ rran mwẹ otọ, ọ ghi winna. Ne ọ ghi ye ẹmwẹ sẹ vbe uwu eya. Ẹ ye vbe ivbi ore na miẹn na ne ọ lele odike fe yi. Ọmọ ye ẹmwẹ Osa gbe, ọ sikẹ Osa gbe. Emwi kherhe, pray. Emwi kherhe, pray. Emwi kherhe, pray. Ọ na wa do ya mwẹ wẹ ẹmwẹ wẹ. Ọkpa ne wa ta vbe ẹdẹ ọkpa, ọ wẹ ẹgbẹ na na ne erhunmwu, ọ wa kugbe ne okhuo aro. Kakabọ. Ẹ o, mẹ ti ghọghọ o. Iye, wa ghọghọ nuẹn kakabọ. Ọtẹn mwẹ gha wa rre, egbe okhuo vberriọ ne imẹ wa gualọ ne ọ wa rrie zẹ. Okhuo ne ọ wa kabọ do Osanobua yi, ne ọ wa winna, ne ọ guan lele ẹre. Ha! Iye, wẹ winna nẹ o. Osanobua ne ọ wẹ ọghomwẹ, ọ vbe wẹ ọghe ọtuẹn vbe uyi. Kakabọ. Okhuo ne Osanobua wa vbe rhie ne ọtuẹn ghẹ fe. Erriọ ọ wa vbe ye vbe okhuo ne Osanobua rhie ne ẹmwẹ gho muẹn. Wa ghi yan eva, ọ ma miẹn. De te ọ rre owa ba tie ẹre ladian. Iran je vbe ovbi erha vbe ye. Imẹ kue vbe ne erhunmwu sẹf ne Osanobua vbe ye ne ọ ma sẹ ọnii vbe ya zẹ ne ọtuẹn. Kakabọ. Imẹ wa gualọ o. Sa wẹ. Ma miẹn eya. Uwẹ wa degbe do rọbọ si. Ọtẹn ma, iran i de iran na de emwi na, a gu ọma si emwi egbe, ọ yọ ma de Amerike. I na rhie ẹwu na gie ẹwu wa, I na rhie ọma ye evba, mẹ gua rhie Amerike. Arara. O mwẹ wẹ iran vbe ke dodo, wẹ iran vbe viẹ na, nọ ya fun a, u tẹntẹn. Ne ọ ye vbe gha yan mwẹ ni. Alas. Ọ wẹ hama ma ya o. Ivie ẹ ba ẹre. Ivie ọgọ mwẹ o. Ya fian ye vẹ vbe do bọ kpa nọ. Wẹ ne ọ fi moto wẹ bẹghe, a ye sẹ ọmọ ye. I bẹghe di ma obuhun. Ọ wẹ sẹ tama mẹ, u te ye imoto ya gbe mwẹ wa. I, erha uwẹ vbe sẹ a? Wẹ problem wẹ? De na problem wẹ? I, wa ghe ru. Avbe ya obọ nẹ, arriọba i rhie license uwa nẹ. Wẹ yẹn vbe rhie ọghe uwu vbe ba wa ya bi. Gẹ, wa respect ekpuru ẹ. Do gua fi moto dẹgbe a rre ke iran na ma wa, enu a wẹ na. Ena fi moto ẹ. U kene moto ya gbe mwẹ wa ye ẹvbo mwẹ. Ọ ma yi ẹ. Gbe o wa gbọn. Wa fi ene moto rre uwa igba. Wa gbe o. Ọvbokhan ruẹ na, ne u rhie rre na, ọga. Ọ levba egbe. Ọ levba vbe ọ ma. Vbe ọ gha wa levba, ọ wa ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn. De evba rhie ẹyẹn kue rhie yọ, ọ wa do ye ọkhọ, I ma rẹn, wa na miẹn rhie rre. Iye, ẹghẹ na ye miẹn okhuo ne gualọ evbare. Ẹ? Kọ, kọ. Iye, ẹmwẹ wẹ wa tama owa na. I khama wẹ, u levba egbe, evba ne u le rhiẹnrhiẹn egbe vbe wẹ sẹ ye. I wẹ ne I do tie uwa wẹ evbare already. I ma kha vbe lọ vbe. Ọna vbe rhiẹnrhiẹn egbe. Ẹko! Iye! Kọe. Dede, wa miẹn mose mose. Ẹ ti wẹ nọ, ẹ ti wẹ nọ wọn. Igho kẹrẹkẹrẹ nọ fiare. Ebe ya dọla o na. Akabọ. Aguọmọ si mi. Iye mi. No, wa miẹn wẹ na, wo ma si 50 years. Ọ ma 64 ya gba na. Uyi mi, uyi mi, wa yan 50 years, wa ma 64. Owẹn, wẹ ma miẹn wẹ ghi de vbe ẹdẹrriọ, na si rọba bag ro na ya viẹ viẹ na. Akabọ, a dọlegbe yi, a guọmọ si mi egbe. Ọ na sẹ dede na rhie alasi ya o. A guọmọ si mi egbe. Ẹ wẹ ya viẹ, a ke do, a gbe do, a do ni kue. Sokun ẹrua o. Ẹ wẹ ẹrua o. Ẹhin ye ke mianmian. Ẹfe rre ẹvbo na. Ẹfe rre, ọ ma na vbe do gualọ mẹ. Iye mwẹ. Ẹfe, ọ ma vbene ẹfe yi na rre na, ọ ma do gualọ mẹ, mẹ a bu ẹfe. Iye, ọ ma wa sẹ emwa fo. Ọ rre ẹvbo ne ọ kọ ghi ma na. Okhuo ne ọ khian rhie kene na vbe rhie okhuo khin mẹ na die owa na. Evba ni nene okhuo vbe ye. Sokpan ọkpa ne ọ ya gha rhie ẹre nẹ, ọ do rhie ẹtu iye vbe ẹvbo na. Ọ gha sẹ, ọ gha sẹ ma. Baba wẹ sẹ vbe gbe ẹfe o. Ẹvbo ni ni, ọ ye vbe na miẹn wẹ te iran wa ke ivbi aleke yọ ọkhọ wa vbe ẹfe. Egbe wo mwẹ ye, avbe ugbọngbọn ne ogioloso wa fo ẹvbo ni. Vbene u ta na. Iye. Baba wẹ sẹ vbe gbe ọse nẹ, ẹfe ovbi ẹre do rhie okhuo. Ọ vbe rhie okhuo rre, iye vbe a mwẹ ọghọghọ, rhunmwuda vbe I gha ma rhie okhuo rre. Ọ gha nẹ Osanobua vbe wa ọghọ mwẹ mẹ, vbe wa ọghọ mwẹ mẹ, I ghi khama ọyinmwẹ ọvbokhan, vbe wa ọghọ mwẹ mẹ, ẹgbe okhuo Osanobua ru ọghe ẹnu ẹ. Iye wẹ rẹ worry, worry. Ọ gha rre ọ do tuọ wẹ. Ẹhẹn, ọ do tuọ mwẹ, dọ vbe tie wẹ vbe ne uwa ya tie egbe, wẹ ne ọ do tuọ mwẹ, ọ do ne ọ vbe mu ọvbokhan ni lele egbe rre ni bẹghe. Ẹ, ọ mu ẹre. Mommy is good. All the time o. Emwa ni kẹ na, emwa ni na miẹn vbe ẹdẹrriọ, emwa na la, ya khọ ẹre. Ovẹn na, ovẹn na tua gbe si. Egbe ne wa. Ovẹn na tua gbe. Ugbo ni mẹ yo ni. Mose, la wu la rre 1 minute. Yeah, yeah. Bros, yes, sir. Okay. Bros, ẹ gbe girlfriend wẹ nọ. Yi, epa, ẹ fọmọ. Ẹ mẹ ghe ne ikpia. Kaka. That's good. Ke fọmọ ya tie ẹre. Ọ ye ni na. Uyi. Ọ si mẹ kankan kan wa nọ. Ẹ fọmọ. Ẹmwẹ te unu wẹ wa, emwi wa fele wẹ. Ọghe de nọ. Lare owẹ nọ rọ, ọ i u mẹ winna. U mẹ winna, u do winna vbe ẹvbo na abi. Ne uwa gba ye vbe dẹ khẹ okhuo, nọ rre ugbo. I wa wẹ rre ugbo, iran ma ke ugbo rre. Ẹgbe okhuo nọ khọn wẹ ta, eni mwẹ fe. Nọ rre evba is that, irẹn wẹ ọkpẹ ne u ke winna vbe ugbo sẹn. Ya tin, drive uwa rre wa la wowo. Wẹ sẹ. No. I ma wa wẹ, Uyi giakpa. Uyi giakpa. De ne giakpa. U gbe imoto na. U vẹ gbe mẹ, u vẹ gbe mẹ gbo si. Correct guy. Uyi. Lare, epa ṣe si ru wẹ. Ẹ na o. Uyi ghẹ vbene I ya dẹghe wẹ, ne iran gha ya wẹ ya rrie azin. Iran mẹ rrie azin, sia. Lare gun ẹkẹ khu mẹ. Sia. Wo vọ rẹrẹ na. Hello. All right. Igbe, igbe. ya wẹ ya. Wow. At least, I wa wẹ nẹ na. Wẹ sẹ. Some of those days, ya vbe do at all. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ vbe tu mẹ zẹ vbe ọse ruẹ. Ọ gu rhunmwuda wẹ ikue, I la imoto wẹ ne u mu mwẹ rre te owa, ne ma rhie ma wẹ ọse ma wẹ. Wẹ ọse mwẹ. It's all right. You know, with time. Right, quick. Hello? Owen. Na be small thing o. But right now, vbene wa ye na na, emwi ya de yọ nẹ. Mẹ miẹn okhuo ne imẹ a rhie nẹ. Na, no, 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 ne imẹ te gualọ nii na. Ọnọna rẹn wa bẹghe vbene ọmwa sẹtin ẹre baba. Wẹ a ghe wẹn. Wẹ a ghe wẹn. O, na ye uhunmwu khian nọ. I ye package, ẹgbẹn ko package fo nẹ. Yeah, ọ gba nẹ, mẹ a vbe tie ruẹ wẹ, yes, so so time a ball village. You know every now. Wahala baba. Atọ. A miẹn egbe, since wẹ i rran na. No problem. Yeah, wẹ kẹ na wẹ nọ. Hello. Iye. Hey. Ọgbama orhirẹ nẹ. Eh, yo ya nẹ. I ma ọmwa ne ọ wa mẹ ne I ya khama iran wẹ I ru fasting. Eh? Ke do ra de iran te vbe kpa iran owa rre. Ne I wa ye ne imẹ ne ọ gbalẹ iran gie ne owa ni vbe abọ la iran egbe. For good 3 days ne I ma kpa iran owa rre, ọmwa ne ọ gie iran ru. Eh? Iran ma kpa. Ọmwa mwẹ khian yin mwẹ họ. Eh? I ma emwi ne ọ rua mwẹ, mẹ ne ọ rua mwẹ. I ya khama iran wẹ, I ru fasting. My village people, iran rre iwinna o. My village people, iran rre iwinna. Ọ nian ta na, I te mwẹ evbare, mẹ rri evbare. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ, I ma ọmwa ne ọ wa mwẹ fasting. I he te pretend ya ta ladian, I he te. I zẹ egbọnọ na, ọnii ne u ya ta. Iran bọ khian na wa ya gbe owa na, wa khian gbe o. A na miẹn ọre ma gu uwa yọ. Wa gu otẹn mwẹ. So, e fasting, fasting, dede we fasting kpakpa. Ege na viọ ekọlọghẹ ne ọ kpa ladian o, viọ sẹ ekọlọghẹ la ne ọ kpa ladian. I, ọ na vbe a tie ẹbọ ne iye mwẹ tie ẹbọ mẹ ba ẹre. Ee, a gba, a vbe gbe. Ah, owa na nọ, mẹ wẹ nọ owa na. Ye Joy. Baba. Wẹ ku ẹmwẹ Joy ne ọ ya kpa. I tie, ọ wẹ egbe wa rran irẹn, ọ wẹ iran wa vbe ru irẹn sẹ vbe odọ. That's good. That's good. Joy, wẹ vbe sẹ owa. Iya. Wẹ vbe do ru? Wẹ na ru ne boy ni ta vbe ẹdẹrriọ? Wẹ. Ọ wẹ, irẹn do mu igho yọ uhunmwu ne emwi hia ni ma gualọ imoto, emwi hia iran viọ ne ima. Ọ ma sẹ ne a mu yọ uhunmwu. Ọ sẹ nẹ o. Then ọ ke wa miẹn fo nẹ, ọ ke wa ru zanzan nẹ, ọ gbe kẹ nẹ, ọ ke ya do mu igho yọ. Ọ do mu igho ne ọ rre mẹ dẹ, ọ ni vbe fo nẹ. Ọ do mu igho vbe yọ, ọ vbe ya ju wa dẹ, a vbe rhie igho vbe mẹ, ẹ yọ. Wẹ vbe igho? Ya. Ọ sẹ ne ọ do wa mu igho yọ, ẹ yẹn wa ru fo nẹ, ọ kpọkọ yọ nẹ, ọ ke ya do mu igho yọ, a ru wẹ ya. Wẹ jọ ya ju wa. Ọ vbe rre banna dia, ọ vbe rhie igho vbe mẹ. Ẹ i vbe da, ne rre mẹ dẹ, ọ ma fo nẹ. Fo nẹ o. A biẹ ọmọ na rrie, na gele ọmọ. Ne I biẹ ọmọ ne okpia wa ya vbe wa ọdọ ni. Wa mu, wa huẹ, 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 ọ kha nẹ wẹ. Ọ ma ọ khẹ bọ, ọ wu nẹ bọ fo nẹ bọ na. Egbọ wẹ mu yọ, ọ ma fo nẹ. Wẹ fo. Wẹ ne jo a jo wa, ne ọdafẹn do rhie igho vbe rre. Wi, ọ rhie igho mẹ ba yẹn, ugua daba wẹ rhie ọmwẹ mẹ, rhie ọmwẹ mẹ. Ivbi ọzọ nian, o ma he guan nian. Wa rhie ọna rhie igho mẹ, ẹ ka mẹ ni rhie nuẹn, la wẹ jo a jo wa. Bọzọ na rhie mẹ. A da mẹ kaba nian. Ẹ wẹ ne jo a jo wa nẹ, ọ wẹ ne ọ jo wa. Ọdafẹn do rhie igho vbe mẹ, because time don expire. Ọ ma ma. Ejo, ka mẹ jo wẹ ne ọ jo wa, ejo vbe kọ gbe sef. Wa rọ wa, okpia ma wo yọ. Wẹ rre evba. I like ibu rẹ, wẹ ọ die owa. Ya khama. Dọmọ, sir. Koyo. Dọmọ. Iho. Iya vbe ye. Koyo. Ẹ o, Lare, wẹ ovbi ẹvbo ima na. Ẹ o, igue ne ọ dia kọ owa na. Ẹ na wẹ ima miẹn gba o na vbe ẹvbo na dee. Dọmọ. A mẹ mọ ẹ. Ẹfọmọ. Ẹfọmọ. Efe, sit down. Ẹ baba. Ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ nọ. Ẹfọ ni ẹ. Ẹfe. Dọmọ. Ẹ tọ wa yo wa. Ẹfọmọ. Ẹfe. Ọkpa wa eva. Dọmọ. Ọma, ovbi mwẹ, wẹ ovbi mwẹ ghi kha nẹ wẹ ọse yọ khan. Gie orhiọn ruẹ sotọ. Alama. Sokpan ọkpa ne uwa gba ekhọe. Ọma, koyo. Dọmọ. Ẹ baba. Ya, ma wa ya. Wa dee. Ẹ kpẹ o. Ẹ kpẹ baba. Ẹ fẹ. Yọ wẹ mẹ na. Ẹ baba. Ẹ wa rhie o, ẹ wa. Wẹ sẹ. Ẹ kpẹ o. Ẹ kpẹ baba. Ere ya sunu o. Ẹ wa ẹko wo tọ yo wẹ yi. Vbe te u kha ne u tama mẹ na, ọ rhie ma wẹ emwi kherhe ẹre la gberra. Ẹfọmọ, la wu. Ya ru ne u rhie ẹkpo otọ mẹ vbe ẹdagbọn ruẹ. Oghọghọ ni ne u ma miẹn ke otọ a dee ni, ne I miẹn na rhie oghọghọ nuẹn. I khian ye ekhue ya mu ruẹ. Ma wẹ sẹ, but sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ ọ khian sẹtin, ọ khian sẹtin gu guan, erha mwẹ ọ khian ta dia, dia rọnmwẹ wẹ, ọ di rọnmwẹ wẹ. Problem ẹre evba, ọ gha ghọ ni nọ vbọ, mẹ a hia vbe kodẹ kodẹ, ne I ya try, ne I impress erha. U ma need ne u impress erha mwẹ. Wa rhie egbe ruẹ ma vbene u ye, ẹ to ghe ma vbene u sẹ, ẹ dẹdẹ fian yan egbe. Erha ma like ọmwa ne ọ fian yan egbe. And u gie vbe hẹn wẹ, u gele mu egbe. Nọkpa wa nọ, u ma need ne u impress ẹre. Ọ gha ghọ ni nọ vbe dobọ ẹrọ. Fọmọ. I ya ti ke mẹ na kpa tie ọghọ mẹ a. Ka mẹ ra mwẹ nẹ, ka mẹ ra mwẹ nẹ, I ya de okay. Vbene mẹ ya bẹghe na ban, ma ya ighẹ ẹmwẹ a lọghọ. A dobọ miẹn wẹ vbene ọ ya ghọ ọmwa rẹ. Dobọ ẹrọ, ẹ ya miẹn ra wọn. Mẹ ra mwẹ lọghọ ka. Ẹ ya ye kue ya mu wẹ gberra. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ọmọ nọ. Ẹ ya sẹ owa. Ẹ, moto vbe rre ba wa. Ẹ, wẹ sẹ. Ma ya rre vbe ẹkẹdẹ ra dee, mi ku yu mu vbe ya ba listen na. Jesus. Sister, bọ wa. I? I dẹ mu kevbe, I dẹ mu. Ah! Wẹ sẹ iran dẹ mu kevbe o. I, sister, wa lele kevbe wẹ yẹn. Turkey vbe chicken ya wa. Sister, is it still no? Wa nọ. Wẹ yẹn ẹghẹ wa mwẹ egbe mwẹ, inu wẹ te ni mẹ te tu, wa la ghe kho wa vbe dia. Imẹ sẹgẹ ne ya break. Wẹ sẹ o. Ọ wi sẹ mẹ. Wa wẹ sẹ o. Ko bọlọ mẹ. Mẹ ni mẹ. Itọn wa rri yẹ ni, mẹ ko khian gbo. Mẹ ko bu ẹ. I don tire to pretend o. Ẹ, fo mi ẹbọ ghe. Koyọ, koyọ. Yo. Mi na kẹ. Obọ wẹ na. Ọni, vbe a ya kha wẹ, okuan yan ya dee. Na wẹ, ọ khẹke ni nọ. Obọ vbe ta wa rhie modiodi. Iran wa rhie modiodi, a wa de ku emwi wọn. Baba, ayan na mọ viọ ẹguẹ rhunmwuda wẹ, ọ ke mwẹ iyobọ kpẹn ne I te gualọ obọ wẹ ne u la họ. Iyobọ. Ọ wẹ, ewu ẹkpẹ wu wọn khuẹ. Wẹ ghi ta, de ghi ne a mẹ te vbe ru nẹ. Baba, emwi ne ọ rre evba wẹ, I wa wẹ ne ọ wu wẹ na, I ru ne u kpa rre elu, ne I miẹn na rhie ye owa zẹ evba. Ohia vbe mwẹ, ọ wa yọ viẹn yọ ọmọ, ẹ i re ọkpa. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne imẹ miẹn vbe a ma gberra, yọ wa tota na ni. A khuẹ, khuẹ, khuẹ na khuẹ sẹ ne ọ wu ye uwẹ zẹ. Ọna nọ, wẹ sẹ na ọkpa na ba nu na ta. Ẹ i mẹ ọ khian rhie ye owa zẹ evba nẹ, ne ọ mu ekhọe wẹ mu ọrọre emwa nian. A wa nọ ẹn nian, vbene ọ ye ẹvbo nuẹn, ne ọ tota na. Ovbi mwẹ ghẹ fọmọ, ọ họn ẹmwẹ ne ọ ta, ọ ma ye, ne ọ ye ẹvbo rriọ mwẹ. Baba, I kpe yọ. Ẹ kpe yọ. Eban nọ a gi mẹ da. Ovbi mwẹ, wẹ vbe mẹ i kue yọ nẹ, a biẹ rhie ọnrẹn. U vbe yerre, a vbe biẹ rhie ne ọmwa na vbene ọ rherhe. Wa rhie ne ọ rhie nẹ. A khama mwẹ wa zẹ hin, gha ghi hin. Ọ de ne ima vbe wẹ. Ya fi ọna sota, baba. Ko yọ. Ugbẹn vbe a i miẹn erriọ, wẹ vbe do a rhie ukpo rre na sa ayọn na. Ukpo rre, ukpo rre unu, kalaka ni nọ rre uwu cupboard ni ma. Hello? Hello. Efe, vbọ ye? Mẹ vbe gbọn sa wa. How far na, wẹ khian ẹ? I wa wẹ gẹ vbe rrọọ vbe dian. Ah, ah. The girl nọ, ne mẹ fi ẹzọ khin nọ. Ọni ne imẹ zẹ tie, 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 nọ ba vbe ma yo. Are you for real? Yes now. But ọna ni mu na wa bẹghe ẹre, I look for set sẹ. Baba! Iye mwẹ, help wa rre do to ẹmwẹ igue. Baba, weekend na ma rre village. Oh, that's good. Irẹn vbe iye mwẹ wa miẹn wẹ miẹn okhuo na, iye mwẹ ti ghọghọ. Ẹ ti ghọghọ. No wahala, my brother, by weekend, I mean, we Easy ha, a problem rre evba. Ikpia ẹkpẹn, eni to gbe tẹmwẹ ghẹ fe, akpọkọ. A khian fo ne ọ lọvbiẹ yan mwẹ ne u tun mu. Iye wẹ sẹ alagbodẹ nọ. Iye. Ọtẹn mwẹ ghi tama wẹ. Baby. Gu mwẹ guan, wa tama mwẹ. Iye wẹ ne I khama wẹ ya vbe so that vbe biẹ vbe ya miẹn iran vbe akhuẹ. Vbọ sunu? I ma wẹ ẹkhọ vbe emwa. Ẹ o ye, wa ru mwẹ ẹkhọ, ọ mwẹ program ne ima khian ru. Iye mwẹ sokpan ọ khẹke ne iran rre evba ni. Mẹ lọ. Baby. Irẹn wa kpa sokpan ọ gha khuẹ. Wẹ kpa vbe baba, 'cause orhu irẹn dee do pay me surprise visit. So, unu gu mwẹ iran rrọọ, sẹ iran rre uza nọ dee. Ha. So, gu mwẹ iran rrọọ, sẹ iran rre nẹ, I will drop you, mẹ khian vbe a rrie Ẹdo. Iwẹ, baba, kpa vbe mwẹ do a rrie igue emwa na. Rhunmwuda wẹ na rrie emwa na na. You need to spend some time with me. Okay. So by next weekend, iran rre nẹ, I'll take you home. Okay, ọmọ. Ko ya, ọmọ. Ọmọ. Kọ. Brother. Brother, dọmwa nọ ni vbe khin na, tama mwẹ te a rrie okhuo vbe rre. Iya, eni mẹ rrie okhuo eva, ne iran rrie okhuo eva. U nọ ẹse. Iwẹ do yan do tu ima. Okay. Ọmọ, I can go. Okay. They said they are I will join you soon. Ọ wẹ na. Ọ wẹ na. You so sabi. Eh? Na so you just sabi. Baba yo. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ọtẹn mwẹ vbe rhie buan o, ọ pretend ọkpa o, ke igbe ya gia ke ya ke ya. A miẹn okhuo ne iye mwẹ a vbe nọ vbe biẹ ye ne iye mwẹ. Jesu, efa rua na, ma i sẹtin rhie ọna ye igbe ya gia ne oghogho na. Jesus! Yeye to na ladian ma ye mwẹ. Iye ẹkun fo ne I do ghe ya do ghe. Iye mwẹ egbe mwẹ wa. Ii! Vbene ọ wa vbe sẹ rhie ekhọe ọghe ye Osanobua. Ii, Osanobua mwẹ. Ii, ii. Iye wẹ khian nodẹ yi. Iyẹn ne ọ ma nọ mwẹ. Okhian ne ọ ma, ẹ i ma wa khian. I rhie arriọghẹ ọbebo ban, iran ya ghẹ ọmwa. I ya mu ẹzẹ. No. Iye wẹ khama ẹtin ọmwa na. Okpia mẹ vbe ẹvbo owa. I ma wẹ iran tie dandandan wẹ dere na mu igho yọ. Ẹ dere ẹ hian hian ẹguẹ. Ah ah. Abi ma vbe dọtọ ta. Oko mẹ. Dọtọ sẹ. Ọ wẹ ọmwa, ọ wẹ uki gberra ẹre. Iye wẹ ti sunu. Ọ fi obọ yọ ọmwa ro ẹ. Iya ma. A virgin nọ. I am still a virgin. Jọ ẹgun nu ẹgun wa ma. Brother, ha mẹ wọ yan mọ. Which one? Uwẹ rẹ ria. U ti wẹ lọ khọlẹ. Emwi ogbuẹ. Uwẹ ọmwa. Ohun ẹghẹ ma sa o. Da wa nọ ta sẹ, ẹ wọ yan mọ dọ da dobọ ama. Mi nọ ma na guan, mi a mi ta. Guan vbe. Mo khian, iye, mo understand. Emwi mọ vbe ẹvbo, ọ ni ya tama uwa, emwi mọ vbe ẹvbo wa. Wọ khian vbe ẹvbo wa, iye. Vbe ẹvbo. Vbe ẹvbo. Iye, tẹlẹ mẹ rre ma sọn. Wẹ wa rhie lẹ, wẹ ni wa ya dan wẹ. Baby, let's go inside. Jẹ gbàgbé. Gbàgbé tẹ mú sọ̀rọ̀ sí. Ẹ na goji, a vbe emwi ne ọ ye, even wẹ ko, ọ ni vbe ma gbe okpia vbe ọ nọ. A vbe ọkpa. Uwẹ ni, a wẹ so. Isa, mẹ tẹ mwẹ na wẹ ma sẹ. Iye ti wa wu fo. Iye iwu. Iye iwu. I wa la wẹ, I te wa de ju hẹ. Iye ti gbe wa. Igbe wa ye, iye gbe wa. Uwẹ wo ama, mu gie mi ọmọ na, mu gie na ẹ. Ẹgbẹ wa. Iye wa fo. Emwi ghi ru wẹ ye. Iye mi la wẹ uhẹ nọ. Uhẹ. Iye iwu. Oye po. Iwu. Efeji. Joy. Efeji. Joy. Joy, ma ka mo ye fa rọ. He? A ye, brother. Brother, gu mẹ ka mo ye yan, ye ma nọ mu ẹko nẹ. Ọna na ma vbe na ke na. Gẹ. Joy. Na ka na nọ wo. Iye ya sọ tẹ. Alpha, what's up with that? Efe. Efe, give me my share. Eh, to Akoyo. What's wrong with you? Joy. Efe, again, ni we are married. Ni gha tama wẹ. No, you mean, ọna Joy? Joy nọ. U ma vbe nẹ ye church nẹ. Ni ọ gha the same girl, I gha khama wẹ phone wẹ. I khian gualọ girl mwẹ a rrie. Iya, iya, no, no, no. I zẹ kọlẹ kọlẹ phone ọghe mẹ yo. Jesus. Ni miẹn vbe Facebook. Night vigil. Joy. Ma. Hey! Sister, Hey! Sister. What? Cousin mi nọ, tell me ya khama wẹ. Me no, me no, brother. Okay, where did you get one? Oh, I'm not evil. Oh. I'm not evil. Ifo gbe ọmọ kua vbe gbuẹ. Efeji ye ki gbe khama. Hey, hey, afu efuala o. Oye, finish with that. Ai, fi ẹni gbe o. Ẹko ni ẹ ya kpa nọ kua, ne ọ miẹn mu gie na ẹ o. Ẹko rẹ ọguẹ vba nian. Ne ọ miẹn mu gie na ẹ. Joy. Ẹ ma yan mọ. Vbene wa ghe wẹ gie. Wa. Ike vbe disi ga. Sister, go. Joy, vbene I ghe wẹ na. Wa. Vbene I ghe wẹ, Joy. Brother, ya rush ẹ. Efe. Ọni ẹ ma wẹ ọvbẹ sẹ ne iran. Iye ọvbẹ sẹ ọre. Ọvbẹ sẹ ọre. Night vigil. After the old pastor wẹ. Efe. Again, I come on, eh. Ọ na gba yan tie dandan na wẹ de ne iran mu yo, yo, iran vbe ẹvbo, wa wẹ kpẹ ma vbe yẹn vbe owa. Imẹ nọ de ni mẹ wẹ rẹ kpẹ ma ra ẹ. A ghi wẹ test Joy ama. Ẹne wẹ ya tọn ni rhie la wẹ, I ghi la wẹ ọfe mẹ. I gha ye obọ guọ vbe uwẹ. Ah! Hey! Osa wẹ sẹ wẹ ye mi u rhie ladian vbe uwẹ. My brother, ọ kẹkẹ ne uwẹ a ghọghọ wẹ. Wa vbe gha mwẹ business wẹ, wa settle tọ wẹ. U ma na mu igho yọ nẹ, u vbọ. De to ike wẹ ya nẹ igho, ọmọ ne ọ mu nọ. Ah, do a miẹn wẹ. Miss Blood, ọ do a fi ugbe ye. Egbe ọmọ vberriọ ni ọ gberra ẹre, because ẹ wa direct ẹre ya mu ẹre. Ẹ wa di mẹ sẹ. I wa la wẹ ne wa vbe po vbe nana. Ah! Ọ wa ye vbe gha gbele ga. Wẹ, gbe vbe ya, most of those girls na dey so. A lot of them, they are hustlers. So at least you are so lucky, my friend. I think we need to introduce a girl in the former man. So, but it's unfortunate with this kind of situation, married already. So proper visitation, okay? Family issue, no, family issue, no, take it easy. Unu a tu ẹmwẹ na o. It's okay, it's okay. Ọ wẹ irẹn ma rẹn okpia. Awu, awu ẹtọ fo. Wa wọ fo, fo. Ọghu wa nọ. Ebe ji wa ki wẹ. Ọtẹn mwẹ, izegbo hia mwẹ. U bẹghe nene wẹ ẹzọ ni gha gui vbe ẹghẹ ni, emwi ya ni gha ta vbe ẹghẹ ni, I na hia fẹfẹfẹ, ẹ i gha ru nẹ ghẹ sunu. U te wa hia. Ọmọ gha ru tale, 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 tale. A na miẹn ne ọ gu ẹgui, ẹvbo ya na kọkọ gha gu ẹgui, ọ kie werriegbe. Vbene imẹ ta sẹ vbe ẹghẹ ni na, ikpa mẹ ọmwa ne ọ deba mwẹ. Na ye na na, a ghẹ gha rrọọ. Kpagbe ma rẹn vbe ẹghẹ ni. Hai. E o sie, ọmọ gha khian kpa vbe owa rre, ọ na yan ẹse, ọ i khama emwi biẹ ọe, iran ya miẹn Idemudia o, iran ya miẹn sọe. Osanobua gia miẹn wẹ emwi dan sunu, a ẹke ne a gualọ a rrie. Ẹki ọmọ khian le, ọ khian ghi dian, ọ khian ghi dian, a ma ẹke ne a gualọ rrie. Ọ sunu ne ọtẹn mwẹ, erha ima dee, ọ wẹ I gha miẹn. Ọ sunu nẹ, wa mu egbe toto. Ẹhẹn. Ọ sunu nẹ. Ọ ka vbe sunu vbiẹ ọvbehe. Ọ ka vbe sunu vbiẹ ọvbehe. Ọ wẹ emwi ma na sunu vbe ẹdogbo na ye, a rẹn emwi ni ghẹ ọ sunu ne u lahọ. Izegbe wa vbe iye ọmọ khian vbe mwẹ. I na wẹ ne I sẹ edian ni do khama uwa wẹ ne uwa mu egbe tutu, wẹ vbene egbe mwẹ vbe ye. Ovbi mwẹ nian, ọnii nian, de ọ vbe ke ugbo rre nian, kpa vbe owa rre nian. I ma rẹn. Emọ ni khin, those are sons. I ma rẹn, ya iyẹn ghi vbe zẹ na nian. Iyẹn vbe ọka, iyẹn vbe ẹgi, iyẹn vbe owẹ. Ẹ i rhunmwuda ẹre ọtẹn mwẹ. Na ghi ye na wẹ ne eva fila nẹ. Ne ọ ghi vbe kẹ vbe otọ na nẹ na. A i vbe na ya rhie obọ lele iran na gu iran guan. Ẹ i wẹ ne I do khama wẹ, ne u yin ekhue rre. A wu lele ne ọ wu, ẹrẹrẹ ne ọ wu. Ọma, ya sẹ ne I dia, wa ghe ọkugbo rre sikẹ ovbi mwẹ. Yọ o. Thank you. Anytime o.